Chini oro achuk phangla kwrwngmani bagwi ang koboknai chini MP, MP 41 constituency ni most leader, senior leader, borom gwnang Shankar Koloi mohodoyno achuk phangla kwrwngmani bagwi ang kobokjago. Chini achuk phang, tinini program ni achuk phang okra wngmani bagwi chini borom gwnang Shankar Koloi mohodoyno achuk phang okra wngmani bagwi ang kobokjago. Joto yapha khorokdi, joto no ang koinai sikla tei bwrwi tei chini Tipra Motha songno koinai chini program paiya sakno chwng joto pal pal khe tongwi chwng paiwi joto no kosok lainai program paiya sak chwng. Twi tongdi flag no. Flag no kebo ta beradi, flag no twi tongdi. Chwng twi tongdi flag no. Program paiya sakno chwng joto no chwng khwnam laiwi no chwng pailainai. Phaidi hwnkhe boni loge loge ang achuk phang wngmani bagwi koboknai. Chini oro 41 Sompinagar ni candidate borom gwnang Pathanlal Jamatia no chini bwskango achuk sinimung rwwi achukmani bagwi kobokjago. Joto yapha khorok khe hambai. Boni loge haino hai ang koboknai achukmani bagwi chini 23 nong Sompinagar ni MDC borom gwnang Sodagar Koloi sir no bo haino achukmani bagwi kobokjago. Boni pore haino hai chini oro phai sok phaijak borom gwnang district level ni secretary borom gwnang Binodon Noatia sir no achukmani bagwi kobokjago. Boni pore haino hai phai sok phaijak chini loge loge o achukmani bagwi ang koboknai chini Ompi sub zonal ni chairman borom gwnang Dev Sadhan Jamatia sir no achukmani bagwi kobokjago. Boni pore haino hai chini oro phai sok phaijak teibo tongo chini 41 Sompinagar ni working president borom gwnang Jonador Molsom sir no bo achukmani bagwi kobokjago. Boni pore haino hai chini oro 41 Sompinagar ni wngwi chini JDC, Gomoti JDC member borom gwnang Sukendra Koloi sir no bo haino achukmani bagwi kobokjago. Boni pore haino hai chini oro phai sok phaijak ILEC ni chairman borom gwnang Bobijoy Reang sir no bo haino sinimung rwwi achukmani bagwi kobokjago. Boni pore haino hai ani loge no hwnmano ani loge chini 41 Sompinagar ni block committee ni secretary borom gwnang Ramding Kaiping sir no bo achukmani bagwi kobokjago. Boni pore chini 41 Sompinagar ni TCF ni senior most leader borom gwnang Subal Das no bo haino sinimung rwwi achuk phaimani bagwi ang kobokjago. Subal Das je jagani ase, apni aya porichoy kore bolto. Boni pore chini oro tei bo kwbangma senior rok no tongo, tophano ang jotono mung khuani thangliya, karon chini oro kwbangma no senior leader eba khe TWF tei YTF tongmano, tophano jotono ang somoi rwmaliya, karon chini somoi bo kom, ani bagwi chwng program kwtang se hinlai sinai. Ani ang program kwtang chengmani swkang ang chini sobano cheng sana rwmani bagwi koboknai chini district level ni secretary borom gwnang Binodon Noatia sir no jora yaphar. সংগ্রামী বন্ধুগণ, আজকে আমরা সামনে নির্বাচনকে সামনে রেখে আমরা সবাই এখানে সমাবেত হয়েছে। এখানে আমাদের উপস্থিত আছেন আজকে আমাদের 41 নং এসটি বিধানসভা কেন্দ্রের প্রার্থী শ্রীযুক্ত পাঠানলাল জমাতিয়া মহাশয় এবং মঞ্চে উপস্থিত আছেন 23 নং অম্পিনগর এমডিসি শ্রীযুক্ত সদাগর মহাশয় এবং এখানে আরো উপস্থিত আছেন আমাদের তিপ্রা মথার অম্পি ব্লক কমিটির ওয়ার্কিং কমিটির প্রেসিডেন্ট জনার্দন মোরসম মহাশয় এবং আমাদের ADC ILC chairman ববিজয় রিয়াং এবং zonal development member শ্রদ্ধেয় বড় ভাই সুখেন্দু কলই এবং এখানে আরো উপস্থিত আছেন sub zonal chairman দেব সাধন মহাশয় এবং টিসিএফের ত্রিপুরা সিটিজেন ফেডারেশনের মেম্বার সুবল দাস মহাশয় এবং টিডাব্লিউএফ অম্পি ব্লক কমিটির ভাইস প্রেসিডেন্ট কলিজা রানী মহাশয়া এবং আজকে দূর দূরান্ত থেকে এখানে আগামী বিধানসভা নির্বাচনকে তিপ্রা মথার প্রার্থীকে বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করে সারা ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষকে শান্তি, সম্প্রীতি এবং অন্যায়ের বিরুদ্ধে রুখে দাঁড়ানোর জন্য দূর দূরান্ত থেকে আগত তাদেরকে আমি প্রথমে আমার সংগ্রামী অভিনন্দন এবং শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। Chobani takhuk tai bukhuk song, bwskangni je nirbachon, o nirbachon onnayni birudhe 72 bochor o hasteni Tiprasarok jonojatirok je satok pitok hai tongmani, oboni mukti manani 13 lokho borok nijini bai phan bai bwsawi kuchuk khlai bokhok tisai kok samani songram, o songram Bubagra Saichungni songram ya, ani o Tripura hasteni 13 lokho Tiprasa borokni songram takhuk song. আমরা দেখেছি বিগত 25 বছর বামফ্রন্ট আমলে আমরা প্রত্যক্ষ করেছি। তারা বলেছে বামফ্রন্ট নাকি শান্তি সম্প্রীতির প্রতীক। এই ত্রিপুরা রাজ্যের 38 লক্ষ মানুষের শান্তি সম্প্রীতির কথা বলে ওনারা। আজকে তাদেরকে আমি একটি কোয়েশ্চেন করতে চাই, বামফ্রন্ট যদি ট্রাইবেল নন ট্রাইবেলের মধ্যে শান্তি সম্প্রীতি সেতু হয়ে থাকে, কেন তিনি অফিস চলাকে সুখরাম দেববর্মা তিনি গুলিবিদ্ধ হয়ে তিনি কেন তিনি বলিদান দিতে হয়েছে? এই সদরের সুখরাম দেববর্মা তিনি গুন্ডা বাহিনীর হাতে নিজ অফিসে গুলিবিদ্ধ হয়ে মৃত্যুবরণ করেছে। এর জবাব কে দিবেন? এর জবাব সারা ত্রিপুরা রাজ্যের 40 লক্ষ মানুষের কাছে এই প্রশ্ন রয়ে গেছে। শুধু তা নয়, আমাদের গন্ডাছড়া এসডিএম শশী মোহন দেববর্মাও সেইভাবে রাত্রিবেলা তাকে খুন করে নাকি আত্ম সুসাইড করেছে। শুধু তা নয়, আমরা দেখেছি আরো কংগ্রেসের বুলা সাহা কংগ্রেসের এমএলএ থাকাকালীন তিনি আগরতলাতে বামফ্রন্ট গুন্ডাদের হাতে তিনি মৃত্যুবরণ করতে হয়েছে। তার প্রতিবাদে আমরা কি দেখলাম? সবাই চলো পাল্টাই ভেবে মার 25 বছর বামফ্রন্টের অপশাসনকে, অপশাসনের হাত থেকে মুক্ত পাওয়ার জন্য বিজেপি আইপিএফটি চলো পাল্টাই স্লোগান দিয়ে আমরা আইপিএফটি বিজেপিকে এই ত্রিপুরা রাজ্যে 2018 সনে জোট সরকার প্রতিষ্ঠা করেছিলাম। তাদের বক্তব্য কি ছিল? তাদের ভিশন ডকুমেন্ট কি ছিল? 199টা ভিশন ডকুমেন্ট ছিল তাদের। কি ছিল? রেগা মজুরি 340 টাকা, এখন 100 দিন চলছে রেগা। বিজেপি আইপিএফটি সরকার প্রতিষ্ঠা হলে 200 দিন করা হবে। আর কি ছিল? সরকার কর্মচারীদের সপ্তম বেতন কমিশন। যারা কর্মচারী আছেন আজকে, আপনারা সপ্তম পে কমিশন পেয়েছি কিনা আপনারা জানেন। কিন্তু দুর্ভাগ্যের বিষয়, এই ত্রিপুরা রাজ্যে বিজেপি আইপিএফটি সরকারকে প্রতিষ্ঠা করার পর আমরা দেখেছি, কি দেখলাম? বিজেপি সরকার যখন দিল্লিতে পার্লামেন্টে সিএবি বিল এনেছিল, এসএ বিল কি ছিল? যারা বাংলাদেশে অত্যাচারিত, 2014 সাল পর্যন্ত যারা ত্রিপুরাতে আছেন, তাদের নাকে ভারতের সংবিধানের মধ্যে ভারতবাসী হিসেবে একটাই স্লোগান ছিল, ইংরেজের হাত থেকে ভারতবাসীকে মুক্ত করার জন্য। আর আমরা ভারতবর্ষ স্বাধীন হওয়ার পরে কি দেখলাম? বিশেষ করে আমরা উত্তর পূর্বাঞ্চলে ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণ, আমরা ত্রিপুরা ছাড়া দিনে দিনে সংখ্যায় লঘিষ্ঠ থেকে লঘিষ্ঠতর হয়েছে। অহন বর্তমানে যদি আগামী 2026-এ ডিলিমিটেশন হয়, তাহলে আমাদের ত্রিপুরা স্টেটের পার্সেন্টেজ কোথায় চলে যাবে? 16-17-তে চলে যাবে। বন্ধুগণ, তাদের জন্য আমরা এখন থেকে আমরা সবাই আগে সিপিএম করেছে, কংগ্রেস করেছে, যার যার 12 বছর গণতন্ত্রতে সবাই অনেক পার্টি করেছে, যার প্রতি জনগণের সিপিএম কংগ্রেসের প্রতি তাদের আকৃষ্ট হয় সমান, তখনই আমরা বাধ্য হয়ে ওই মেনে নেই আমরা। কিন্তু আমরা বর্তমানে এমন জায়গায় দাঁড়িয়ে আমরা, আমাদের পিঠে দেওয়াল লেগে গেছে, আমাদের এখন বুঝতে হবে। Jabani takhuk tai bukhuk song, Bharatvarsha স্বাধীনতা wngmani pore jokhon Bharatvarsha poradhino tongo, Ingrej rok 190 bochor sason khlaio. Bharatvarsho Ingrej rok Muslim, Sikh, Buddhist, Hindustan no alada alada divide and rule policy khlaiwi 190 bochor chini o Bharatvarsho ni Ingrej sason khlaikha. Ingrej poradhin tongphuru chini Bharatvarsho o Tripura rajyo, sadhin Tripura raja bai naikoljak tongmani takhuk bukhuk song. Kintu chwng Bharatvarsho ni Pradhan Mantri 1949 15 October jokhon Bharatvarsho bai merger wngkha, o somoy toma kokthai tongmani ani Tripura hasteni rajani bwsa bwtwi wansa thuruk Manipuri jotono o Tripura jar jar sadhinota hisabwi kuchuk khlai kok sai manai jar jar sadhinota khlai tongwi manai hinwi chwng tamo nukha tabuk. Jokhon BJP bai IPFT bondhutto jot sorkar gothon kha, chwng jatini kok sai maliya, dophani kok sai maliya, nijini odhikarni kok sai maliya takhuk song. Obno se ang tini sana naio. Chwng nukha, BJP IPFT sorkar phaimani yagulo Kiran Kumar Jamatia, Markasil Jamatia no boni dito obosthai boni office o kogwi buthamani. O kongnai sabo, o kongnai sabo, o kongnai bini bosongni borok ani Riyang jwngmano nao. Boni no Udaipur o chwng kunu bichar maya takhuk song. Chwng o bichar no nanani bagwi se Tripura haste o Tripura Motha rajniti political jonmo mano o takhuk song. Ani bai simi khani tongo, takhuk tongo, chwng kunu borokni birudde ya, borokni niti ni birudde. Takhuk song, borok sao taibo, 25 bosor develop khai kanwi, ang Tripura question khaini muchungo, ani ADC amchaio, Bamfront sorkarni amolo, koita college sthapon khaikha, jonogon montri, borokni jara Bamfront neta tongno question ma khainai, takhuk song. Borok tini ani ADC amchaio kaisa kok norok Nelson Mandela boni theory o swimani tongo, je kono jati dophano binas khai sokomonani khlai education lekha pora phwrwngya tongkha o jati haini komai ma thanai takhuk song. Omo hai khlaiyo ani Tripura hasteni tamo Bamfront, tamo Congress, tamo BJP, ani ADC area sthapon wngkha 1984 ADC mamani porebo bwswk jora boni class 5 jora, class 5 ni uporo khlai naki general. Class 5 jora se ADC ni yago khomota. Chwng ki o Tripura hani Tiprasa rok class 5 jora poriwi de chwng simaboddo tongsinai takhuk song. Obo sindroni thani ani proshno. Takhuk song, oboni bagwino chwng chini thansani mario tak phano jara. Ang kwchak, ang kosom, ang mipre, hini jara tongnai rokno borokno ang onurodh khlainai muchungo. Chwng o Tripura haste o, o Tripura haste o bon bonchito, lonchito khlaijakmani nijini odhikarni kok sai maliya, nijini mathaini kok sai maya. O mathai odhikar kwthang tongmani, o kokno sanani bagwi se Tripura hasteo Tipra Motha achai takhuk song. Oboni bagwino jara takhono kubun party o gwdalwi tongnai, kwlwi tongnai, kaham kok sanai rokno norok question ma khlainai. 25 bosor Bamfront twma khlaikha, 30 bosor Congress ni amalo twma khlaikha, thanai bigoto 5 bosor BJP IPFT ni sorkar Tiprasani bagwi, Tripura rajyoni bagwi twma samung khlaikha. Norok jara wa Tipra Mothani warriors ebong voter, protekta voter rok norok borokno question ma khlainai takhuk song. Omo se kok kwcharwino. Chwng kebo bai walaiya. Shantipurno bhabe chwng 16 tarikho vote lainai. Omo hai kok kwcharwino norokno takphano ganda gandi ani noksa nokri masa mani tongnairokno Tiprasani bubagrani dagimung o kokthaino pirani hwnwi ang kok kwcharwi ani kok thaisa thani samani orono pairwkha. Tipra Motha long live, bubagra long live, chini Tripura 19ta, 20ta dopha Tiprasarok ayuk lokthung ebong kwbang kwbang vote bai chini 41 ST ni candidate Patharlal Jamatiano jotono kwbang kwbang khe vote rwi pa joy jukto khlainani asa koimung narwgwi ani kok thaisa thani samani orono pairwkha, hambai. Hambai, chini 41 Sompinogorni district ni secretary borom gwnang Birodon Noatia sir no belai nangmani kok sai kwlangkha. Phaidi hwnkhe ang chini achukmani bagwi kaisa mistake manno jotoni thani ang nakar sano. Chini TWF ni wngwi ang president jwkno nukliya ni kisa korokha, vice president chini oro tongo, vice president jwk borom gwnang Kolija Koloino ang chini bwskango sinimung rogwi achuk phaimani bagwi ang tak phano kobokjago. Kolija Koloi je jagao tongthwng, nwng kisa phaiwi sinimung rogwi achuk phaidi. Boni pore bo chwng joining program tongo, chini oro program. Joto yapha khorok tei hamnai. Ang sana. Oko chini oro chwng tabok joining program chwng narwk laigra sinai. Chini oro joining program total family hwnkhe 27, 82 voters. Borokno joto bwskango phaimani bagwi je netritwni bisingtwi phainai borokno ang kobogo, borokno bwskango tobomani bagwi. Ang bumung sanai, chini oro Ompi ni wngwi Shankar Ais, boni dui voter, Somir Ais, boni dui voter, Sojol Ais, boni dui voter, Bhuban Rudropal, boni tin voter, Babul Miya, boni dui voter, Bojon Deb, boni char voter. Borok BJP ni yakarwi chini Tipra Motha o chini banner rom phai kha tini. Boni pore chini oro Ompi Sorani wngwi 17 poribar, borok ang mung khunai, Don Kumar Reang, tin voter, Aidarung Reang, boni char voter, Podorung Reang, boni pas voter, Belaya Reang, boni soi voter, Saisto Ram Reang, boni dui voter, Khobir Sri Noatia, boni char voter, Kompajoi Reang, boni char voter, Chinno Ram Reang, boni dui voter, Rokhlai T Reang, boni tin voter, Sorbanga Reang, boni dui voter, Boroha Reang, boni dui voter, Nipendro Reang, boni dui voter, Polarai Reang, char voter, Lokno Ram Reang, dui voter, Chomi Ram Reang, char voter, Sitaram Reang, char voter, Bobi Shankar Reang, boni dui voter. Boni pore chini Gamaisora bo tongo, Nobosai Reang soi voter, Joynoti Reang boni dui voter, Podo Devi Reang boni dui voter, Sodin Rai Reang boni dui voter. Omo hai khlaiwi chini total 27 family tei chini 82 voter tini chini BJP IPFT yakarwi chini Tipra Mothani banner o rom phaibaikha. Borokno chwng lamsok, borokno lamsok lainai joto chini bwskango chini borom gwnang chini 41 ni candidate borom gwnang Patharlal Jamatia ni bwskang boni kha kuphur bai bo yachak nanai hani bang joto chini ni joining khlainai rokno bwskang agogwi tabulaidi chini netritwo khainai rokno ang koinai borokno bwskango tobani bagwi. Joto kisa help khlai khe chanai chini YTF bwrwi bodol. Chwng tabuk kha kuphur bai chwng yachak suwaina lainai chini. Tini BJP, IPFT yakai phaiwi Tipra Motha o hamjagwi bubagrano hamjagwi tini borok phaijak chwng tabuk. Totally 27 poribarni 82 voter. 27 poribarni 82 voter BJP IPFT yakarwi chini Tipra Mothani bana muarno hamjagwi tini rok. Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! BJP IPFT yakarwi chini khamai khumai nang pho! BJP IPFT yakarwi chini Tipra Motha khamai khumai nang pho! BJP IPFT yakarwi chini khamai khumai nang pho! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Patala long live! Chini Patala, Patala no vote rwbai paio de. Ani de Patala no vote rwbai paio de. Patala no vote rwbai paio de. Borok no statement na nangkhe kisa nai mano, somoi jora kwrwi tophano. Last o nalai singkhe, chwng phaidi program bwtang teksa pholok lai suano, somoi jora komo. Somoi jora komo phano chwng kisa kisa khe khna lai suano. Ang chini bokta narwknai rokno koinai, jate borok short khe speech khe narwkmani bagwi. Phaidi hwnkhe ang jora rwnai chini Ompi sub-zonal ni chairman, borom gwnang Debsadan Jamatia sir no chini bwskango kok thaisa thainwi narwkmani bagwi. Jotono sari kaham. Joto kaham de tongnai. Waisa okhor nalai gnai. Tipra Motha ke! Tipra Motha ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Hambai. Tini 41 Ompi nogorni bisingo khopjak Ompi bazaro kaisa joining program panda. O pandani tinini achukphung okra borom gwnang Songkor Koloi, bono ani khani hamjakma chibai yapharo. Tei oro phai manjak phaijak 23 Ompi nogorni MDC khachuksa borom gwnang Sodagar Koloi, bono ani khani hamjakma chibai yapharo. Teibo tini bishes khe Bubagra bai chongwi rohorjak, chini oro tini phai manjak phaijak 41 Ompi nogoro batainai BJP, IPFT, CPM no harwi chini Tipra Motha kwplai khainwi samai tangwi Bubagra roi rohormani khachuksa borom gwnang Pathalal Jamatia, bono ani khani hamjakma tei chibai yapharo. Teibo tini uposthit oro tongo 41 Ompi nogorni working president borom gwnang Janardan Molsom, phai manjak phaijak district ni Tipra Mothani secretary borom gwnang Biradhan Noatia, tei ILC chairman borom gwnang Bobby Joy Reang, tei TWF ni 41 Ompi nogorni vice president borom gwnangjwk Kolija Koloi, tei joto tini oro netritwe achukjak borokno ani khani hamjakma tei chibai yapharo tei 41 Ompi nogorni block committee ni secretary Ramding Kaipeng, bono ani khani hamjakma. Tei tini oro chini TWF ni, YKF ni, chini Tipra Mothani, tei TCF ni member Subal Das, tei Nairon Das, borokno ani khani hamjakma. Tei joto media person, tei tini oro bazar o o mai khorangno khwnai tongnai tei phalnai, borokno jotono Tipra Mothani bwkhak tei hambai chibai yapharwi sarwi jorani kok thaisani sawano. Khajani takhuk tei bukhuk song. Sara Tripura o no sai mano, joto bura buri, chwrai khwnai, sikla sikli ni khuo khwna kha khe twma khwna Bubagra. Boni bagwino chwng tini o 41 Ompi nogorni bisingo khopjak Ompi nogoro bo. Chwng tini nukha norok tei singo. 27 poribarni, 27 poribarni 82 voter. BJP BJP IPFT khai tongnai chini bubagrano hamjakma bai, chini Maharajano hamjakma bai tini o Tripura rajyo chini Tipra Mothano sorkar chasinai hwnwi borok uansugwi borok karkisni dekha khe nugwi borok tini phaikha. Boni bagwi chwng tini borokno belai khe kha bai khuk bai chwng lamsogwi nalaio. Omo hai kheno chwng oro kaisa tini sara Tripura haono tini BJP IPFT yakarwi CPM yakarwi. O Tipra Mothano chini bubagrano hamjakma bai tini sabrum brumno hajar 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 voter phaiwi tongo. Omono koine muchunai chwng tini koi muchungo. Oi 41 Ompuini chini Tiprasa tei wansa chwng kwthalaiwi tong, sikamsa jagao kwthalaiwi tongmani jagao. Bibhinno party ni bisingtwi, bibhinno rajniti ni bisingtwi chini divide and rule khaiwi chini borok lori tongo, borok chai tongwi tongo. O jinisno chwng sinani nangnai khajani tabuk tei bukhuk song. Boni bagwi omo chwng tini chini bwskang belai khe baio kaham. Chwng tini kiching chikonsa soba khaimani bisingtwi phano chwng tini candidate no mankha. Bwskangni salo. O chini bwskang tini bachajak. Boni bwskangni salo chini Ompi Nagarno chini 41 Ompi Nagarno bo develop, unnoti, unnoyon khaini bagwi tini bo somai tangjak. Boni bagwi tini ani kokni, ani bisingtwi, ani bektigoto torof theke tini norok thani ma koijago khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng 5 bosoro chwng nuk mankha. Agini 5 bosorni swkango twma nuk chwng. CPM ni amolo 35 bosor chwng nugwi thangkha boroni. Twma nukha chwng. Twma nukha. Mungsa bono khaimaya, takhuk bai tukhuk, sak bai sak, bibi bahano, bwsa bupha, omo khe walai rwnani chwng kaisa chukjak kha. Omo khe chwng kaisa phwrwngjak kha. Bokhorok bebak kha sak bai sak, takhuk bai takhuk. Swba khai sino? Oi je rajniti thwngnai rok. Ai chini takhuk takhukno bolai rwnai rok. Borok khoroksani borok nijeni bektini bangwi nahornai rok, nijeni chair ni bangwi nainai rok. Omo hai borokno chwng ma sininai. Omo hai borokno chwng ma sininai. Kaja 2023, o 2000, omo kha chini next generation chini chwrai khwnai chini o Tipra hani bangwi bobishyotni bangwi bubagra sai tongmani jorao chwng bubagrano chubanani nangnai. Boni bagwi samai tangwi rohorjak chini takhuk Bathama Jamatia no. Kali chwng joto sara Tripura ni borok sai mano. Hake chini 41 Ompi Nagar ni borok sai mano. Bwskango le, bwskango le, o 41 Ompi Nagar o kebo kwplai wngliya. Kwplai wngnai kaisa chini takhuk Pathalal Jamatia. Bubagra bai chawai rohorjak ano se chini no vote rwnani bagwi. Ta kwbangmano chini thani o bande nairok phainai kho. BJP, BJP se okhorni sini nogo borok. Rang bag bai twi guri bo borok rang. O rang bag bai twi guri mano chwng. Borok tongmano chwngno rang ma rikhe se rang ma nanai. Phiya ba vote rwnai borok. Borok vote rwnai. Anarso chinno o. Ama rang chini rang se. O rang chini rang. Tei sorkar phaimani, BJP sorkar phaimani lama no. Twma khaikha, 1,35,000 bura bata card khaimani, masa 700 taka pension mai twmani. O rang biyang thang. Chwng ma swnai BJP sorkar o. E masa bura buri, masa 700 taka mawi tongmani, 1,35,000 je borok rang stop khai tongmani, o rang biyang roho. Ma swnai, borok noni thani vote sanani phainai, chwngno vote rwdi chwng unnoti develop khai sabka saath sabka bikas khainai hwnwi. Chwng ma swnai borokno, chwng jawab ma, jawab rwdi hima swnai, borokno 5 bosor chwng rwkha ble. 5 bosor borokno jawab rw, chwng vote rwwi kwplai khai rwkha ble, BJP IPFT no. Twma khaima kha, buini chakri chanani kaisa sok borok, buini guli korongnani kaisa sok, buini bulai rwnani kaisa sok, buini nok soksa rwani, buini nok swbai rwani, buini nok bwtha rwani. Omo kaisa de borok rwng, boni sabka saath sabka bikas, sabka saath sabka bikas liya, sabka saath sabka binas siwa BJP sarkar. BJP sarkar o chwng ma sirinai. Kajai tamo phainai February 16 tarikh o, 16 February o chwng twma bai sini rwnai borokno? Twma bai sini rwnai? Chini yaksi kongsa bai. Chini yaksi kongsa bai chwng BJP IPFT o chwng borokno jawab rwnai. Boni bangwi borok kwbangmano tabuk sawi tongo. Tei kaisa omo bo borok sawi tongo, opoprochar. BJP bai Tipra Motha mili laikha hwnwi sai tongo. BJP podo phulo podo khe si Anando si no add wngwi nai, total add wngnai phin sai tongo. Omo hai je borok sanai no yak philwi khai narwk de, yak philwi khai narwkwi borok no bwrwi rok buma bodol no ang tini message rwna muchungo. O buma bodol tongnai rok borok no jobab thik khe ma rwnai, dulai ma rwnai borok no BJP ni je gunda bahini phainai rok no. Boni bangwi BJP IPFT no kwrwi kha le kwrwi kha. Ani sa kale MLA phano nai nai mani. Sitting MLA borok nang Sinu Chandra Jamatia loge o. Ani sa sa okhli bo ani sa tongo da audition mi aphuru phai bibla ke ani kali ta ka mak tha si sibu. BJP bai ma bwrwi. Boni BJP bai sa jona tongo te ani si kaliya. Hingke se o je borok je kuno babe borok sai phano kuno babe chwng vote donani kok ya. Ar BJP, BJP no to ses. Borok to joto pok ma thanai BJP no. CPM, CPM no sini da pori khna hamjago sini takhuk. Hamjak ba tma khne pass wng maya. Borok ni je ideology, jati, dopha, sini Tripura rajyo no mungsa bono khainani borok kok thaisa bono sai maya. Hingke bai khe vote rwi manai ba. Sini Maharaja naidi, sorkar phaini sikang si. Sini chukjak ya, chukya borok no. Bwrwi borok chukya, masa ya, manung ya. Bibhinno jaga thangwi chubawi tongo hingke. Omo hai khe chubai tongo hingke. O Tripura o sini Tipra Motha sorkar sa khe twma wngnai. Kaham wngnai na ble? Kaham wngnai na ble? Chini sorkar phaimani loge loge twma khaijaknai? 150 dini bisingo no 20,000 chakri nanai. Matro 5 mas ni bisingo no 20,000 chakri nanai hin bubagra srai srai sai rwkha. Je bubagra kok sabo, o samung khaijago. Je bubagra kok rwo, o borok no roi rwo. Boni bangwi tabuk thansa wngnani chwng jora, wansa, Tiprasa, Sikha, jotono chwng thansa wngwi. Ta waisa chini o 2023 o Tipra Motha no vote rwwi, Anand Sasi no vote rwwi, chwng amo hai MP, 41 MP no kwplai khai hwnkhe chini bangwi omono paithakni baio kam chwng songwi mananai. Boni bagwi ang kwbang kok saliya, jora belai khe kesep. Ani ungkulogo teibo kaham kaham kok sanai tongo. Chini Chamri Kwcham gana songjak tongo, Chamri Kwcham jotono boni kokno khwnanani muchung tong khna. O kok sawi no, ani kisa kok samani. Ang orono pai hambai. Chini 2023 ni 41 MP no chwng kwplai wngnai asa bisas narwgwi hambai jotono. Belai belai khe hambai, chini Ompi sub zonal chairman no tei waisa chwng yapha khoroklamni joto pal khe. Phaidi hingke chwng boni loge loge bo haino kok thaisa thainwi chwng khwnalai phinai, somoi jora kesa phano chwng tei lau rwlailiya, tei kisa khwnawi chwng jotono kaham kwrwng khe nogo thanglainai. Phaidi hingke chwng kok narwkmani bagwi ang koboknai. Chini 23 nong Ompi Nagar ni MDC borom gwnang Sodagar Koloi sir no chini bwskango kok narwkmani bagwi ang kobok jao. Belai belai hambai. Puilano hambai yapharo tini no bazar sobani sobapoti chini Da Shankar Koloino phai manjak phaijak 41 Ompi Nagar Bidhan Sabha kendroni Tipra Mothani wngwi prarthi chongjak chini Da Pathanlal Jamatia. Loge tongo chini amchaini netritwo rwi tongnai Tipra Mothani, YTF ni, TWF ni jotoni bung khuliya. Tai o Ompi hatio jara bebsa banijyo khai tongnai rok chini Ompi Nagar বাজারের সকল অংশের জনগণকে, মা বোনরা, দাদারা, কাকুরা, মাসিরা, ভাইরা, সবাইকে আমার আন্তরিক ভালোবাসা। তাই শুভ সন্ধ্যা। Tini o prochar sobhani bisingtwi ang omo sunu sanai takhurok bukhurok, chwng dirgo o Tripura rajyo o Dal bidal rajnitik dolno chwng vote riwi, kwplai khaiwi, kham dongkhola twiwi, abil phullaiwi, wak bwtharlaiwi, chawi tongthlai nai naikha. Phiyaba vote ni swkango kok sao juda, samung khlaio juda. Ek number hwnkha khe CPIM, tak chini party office ni opposite party office. Bai bai chwng. Bui khe chwngno Lal Motha no, jak Lal Motha no chwng. Haini bagwi chwng CPM ni party office bwskango chini party office tangkhai se. Haiphano ma sana khlaio. Ei je thangnai bigoto 25 bosor, 35 bosoro ei je CPIM rok jebhabe suson khaikha chini Tripura rajyoni borokno, jebhabe suson khaikha chini bigra ongsoni borokno, jebhabe suson khaikha jotto amchai amchaio obo pogwi thangjaknai kokya. Nok rinai hinwi rajniti thwngjakha, khitai rinai hinwi rajniti thwngjakha, chakri rinai hinwi rajniti thwngjakha, borokno bo paiwi tabuk khe dui number chagolni bachcha phaijak abo wngkha BJP. Bharatiya Janata Party, BJP. Ei je BJP ni Kokborok hwnkhe ang to saimaya Kokborok bai tamo bai Patal Koina sabo. Bharat Borok Party hinwi, Bharat Borok Party, mane BBP wngkha ga hoise. Oh, sorry, BBP si, Bharat Borok Bodol, BQ, mane B tinta haisi. Ei je B tinta dol, tini CPM 25 bosoro ja kichu khaikha, abo to khaikha no. Ei 5 bosoro jebhabe sujon khaikha, ei 5 bosoro jebhabe atongko sristi khaikha, tini CPM suda se pailiya. Boro bai wngkha dui number bachcha bwlai. Ei are tin number bachcha thangnai CPM bai alliance wngjakha. Sai si lab kwrwikha, o rajyo tamo choli tongo. Circus, rajyo circus choli tongo, takhurok bukhurok, rajnoitik circus. Ei je Tripura rajyo chwng nukha, ei 70 bosoro, ang to achaiya kho, ang to boyos 30-35 bosor sikho. Ani se okra samani, ek jamana o chini borok rok, ei neta rok bai bahai khe thokaijak hin. Tini nogo nogo thangwi kok rijak phu. Chakri rinai, nini bwsa bwtwi no chakri rwui, nini nukhung no chwng nainai, phaidi chini dolo, hwnkhe bo chakri se manwi khe thangjak kha bwle, budiri kanwi. Phiyaba chakri rinai hinwi je twlang thangkha bazaro, tamoni bagwi chakri ni lube bobo thangjakha. Slogan andolon khe tamo? Slogan andolon khe boroni nini slogan se bomo hai tokha. Tam sikamo slogan ni bumo, slogan tam sing sakamo. ভূমিহীনদের ভূমি দিতে হবে, বাস্তুহারা বাঁচতে চাই, বাস্তুহারা বাঁচতে চাই, ভূমিহীনদের ভূমি দিতে হবে hinwi. Acha, Tiprasa rok bo bhumihin wngkha. Ei Tripura rajyoni jonogon, ei Tripura rajyoni basinda, tamo Bangali, tamo Tiprasa, tamo Kokborok sanai, tamo Rangkhol kok sanai, Tripura রাজ্যের জনগণ কোন সময়ে, কোন বছরে ভূমিহীন হয়েছে? এলাকার বাসী আমাকে জানান একটু। আমাকে বলুন, এই অম্বিনগরে এখনো বাঙালি কারা ভূমিহীন আছে? এখনো তিপ্রাসা কারা ভূমিহীন আছে? এই সিপিএমরা ভূমিহীনদের জন্য স্লোগান উঠিয়েছিল সেই 71 সনে, 75 সনে, 80 সনে, 90 সনে, 2000 সনে, শেষ পর্যন্ত 2015, শেষ পর্যন্ত 2015 সন পর্যন্ত ভূমিহীনদের জন্য স্লোগান উঠিয়েছিল। এই ভূমিহীন কারা? কাদেরকে ভূমিহীন বলা হয়? যারা বাংলাদেশ থেকে আগত রিফিউজি, হোক না সেই ত্রিপুরা, হোক না সে ককবরক বলছে, হোক না সে বাঙালি, হোক না সে মুসলিম, যারা বাংলাদেশ থেকে এসেছে, তাদেরকে তো আমাদের বাংলাদেশি বলতে হবে না? হ্যাঁ, তারা তো বাংলাদেশি। সেই বাংলাদেশিদেরকে ভূমি দেওয়ার জন্য এই যে সিপিআইএম স্লোগান উঠিয়েছিল, আজকে সেই স্লোগানকে তাদের বড় ভাই বাস্তবায়ন করে দেখিয়েছে। Citizenship Amendment Bill-কে Citizenship Amendment Act করিয়ে তাদের এই যে বড় ভাই, বড় বড় বদল নাকি এই যে বিজেপি আজকে বাস্তবায়ন করে দেখিয়েছে takhukrok bukhukrok। কাজেই আজকে আমরা দেখলাম এই রাজ্যে শান্তি সম্প্রীতি বলে কিছুই দেখা যাচ্ছে না। সব জায়গাতে আতঙ্ক, দিকে দিকে আতঙ্ক, ঘরে ঘরে আতঙ্ক, মনে মনে আতঙ্ক। ভয়ে এলাকার জনগণ রাস্তায় নামছে না, ভয়ে সাধারণ লোকরা, সাধারণ জনগণরা রাস্তায় হাঁটতে পারছে না। আমাদের মা বোনরা রাস্তাঘাটে আজকে বিপজ্জনক, বিপজ্জনক। আজকের দিনে কোনো সেফটি নেই, তাদের জন্য কোনো সেফটি নেই। দিন দাহাড়ে রেপ করা হচ্ছে, দিন দাহাড়ে মার্ডার করা হচ্ছে। এই যে takhukrok bukhukrok, omo hai wngwi tongo ghotna takhukrok bukhukrok. Tini nirbachon declare wngma loge loge se khoroksano bwtharwi paigrakha. Bomo hai party no chinta khainai takhukrok bukhukrok. Je Tipra Mothano jati danga phwnangnai, je Tipra Motha naki Bangali kheda hinwi sai tongo, je Tipra Motha naki Muslim kheda hinwi sai tongo, je Tipra Motha naki Tiprasani bisingono Koloi Debbarma Jamatia kheda hinwi khe sai tongo. Ei je National Party nini BJP rok. Tini ei je BJP, tini je borok jatini hinwi kok sao, nationalist hinwi je sai tongo, othocho borokni bodolo je Tiprasa kheda Anup Nath, borok bahaino BJP o, je Bangali kheda Patal Koina Jamatia, bo bahaino BJP o, norok poriskar nukha takhukrok bukhukrok. Tiprasa kheda bo haino borok dolo, Bangali kheda bo haino borok dolo, othocho tini Tipra Motha, chwng naio thansa, chwng naio Motha, ওরা নাকি বলে থাকে greater unity. আজকে আমাদের ক্যান্ডিডেটের নাম দেখুন, ক্যান্ডিডেটের জাতি দেখুন, এই ক্যান্ডিডেটের নাম দেখে, জাতি দেখে কারা গ্রেটার ইউনিটি আপনারা দেখুন বন্ধুগণ। আপনারা দেখুন, আমাদের সব অংশের মানুষকে আমরা এইবার তিপ্রা মথা ক্যান্ডিডেট দিয়েছে। এই ত্রিপুরার ইতিহাসে কোনো সময় এইভাবে দেওয়া হয়নি। এক জাতিকে উঠিয়ে আরেক জাতিকে নিচে দেখিয়ে এই রাজনীতি আমরা করি না, এই রাজনীতি, এই নোংরামি রাজনীতি আমরা করি না বন্ধুগণ। এই নোংরামি রাজনীতি আমাদের কাছে চলবে না, এই ত্রিপুরা রাজ্যে চলবে না। আগামী দিনে আনারস, এই যে আনারস, আগামী দিনে এই যে আনারস পাহাড়ে, পাহাড়ে ভালো করে উগিয়ে দেখাবো। পদ্ম ফুল কোনো সময় পাহাড়ে কাজে লাগে না, পদ্ম ফুল কোনো সময় পাহাড়ে কাজে লাগে না। এই যে চেকড়া কাছি, এটাও পাহাড়ে আর কাজে লাগে না বন্ধুগণ। আপনারা ভালো করে দেখুন, এক সময় দাবড় কাজে লাগতো, এখন দাবড় তো লাম্পড়া বাথর যত মানুষ লাগে, এত লোক নাই। কালকে, গতকালকে দেখলাম টুডু বাজারে আইপিএফটির একটা সভা, এক্স এমএলএ মাননীয় সিন্ধু চন্দ্র জমাতিয়া বিকলাঙ্গ নেতা, ওনার সাথে লাম্পড়া ওয়াথক যদ্দূর পূজা দিতে যদ্দূর মানুষ লাগে, এতটুকুই মানুষ নাই। তাদের কাছে আমরা কি বলবো আর বন্ধুগণ? ওরা হচ্ছে জাতির খেদা, বাঙালি খেদা, তিপ্রাসা খেদা, ওরা সব জিনিসেই খেদা। ওরা শুধু জানে পেটের কাজ, ওরা শুধু জানে করাপশন, করাপশন ছাড়া আর কিছুই জানে না। এই বিজেপি তেমন। আজকে এই বিজেপিরা যেভাবে করাপশনের পাহাড় করেছে, যেভাবে পাহাড় উঠিয়েছে, আপনারা দেখুন, অম্পির এলাকাবাসীরা, জনগণরা, মা বোনরা, ভাইরা, আপনার বাড়ির সামনে একটা বড় হসপিটাল, এই যে বিজেপির নেতৃত্বে এই হসপিটাল কনস্ট্রাকশন করা হয়েছে, বিজেপির গুন্ডাকে কন্ট্রাক্টর বানিয়ে ওরা এই বিজেপির এই গুন্ডা বাহিনীর কন্ট্রাক্টরকে এখানে আনিয়ে হসপিটাল কনস্ট্রাকশন করানো হয়েছে। আপনারা দেখুন এই হসপিটালের অবস্থা কি হয়েছে। আপনারা কেন যেয়ে দেখেন না? আপনারা যেয়ে দেখুন, দেখুন আপনারা কিভাবে করাপশনের পাহাড়। এই যে ব্লকে বিজেপির মাফিয়া ক্যাডারকে অফিসার বানিয়ে এখানে যেভাবে করাপশন করা হয়েছে, এটা সীমাহীন। বন্ধুগণ, আপনাদেরকে এই বিষয় নিয়ে জানতে হবে। আপনারা অফিস কাচারিতে যান, সবার অধিকার আছে, jottonino adhikar tongo, jottono sina nango, ani amchaio, ani office bisingo tamo samung choli tong, ani officer samo tamo samung khai tong, jottono sinani odhikar tongo. Tini o Ompi bazaro chwng prochar khainani chini odhikar tongo, haini bagwi chwng prochar khai tongo. Ei je Ompi elakao chwngno harassment khaina bagwi police no borok hatiyar swnamo. Ei je proshasonno no hatiyar swnamo, kendro BJP sorkar tongwi hwnwi, oro police bahini no hatiyar swnamwi, chini jotto Tipra Motha no khe harassment khaio, gari 10 bar bar check khai phano se opungya, tini BJP ni gari hinkha khe sadharon kaisa chikonsa, o aro buduk hai khachijak, punni buko totra khachima hai, abo hai khajak nukhe no lari dhoro. MDC tek thepajak phano se, koko yokliya hai se, bor bai harassment khaijak mani takhurok bukhurok. Aboni bagwi chwng Greater Tipraland nango, songbidhanik odhikar nango, je o odhikar manya sak chwng lorai khainai, ei lorai abo khe songbidhanik lorai, ei lorai abo o jaga vote ni lorai ya, o jaga MLA chanani lorai ya, sorkar gothon khaikha, thuka chakha, corruption khaikha, omo haini lorai ya takhurok bukhurok, omo wngkha chini songbidhanik lorai. O Bangali rokni bo odhikar nango, Muslim ni bo odhikar nango, Tiprasani bo odhikar nango, jonogon jottoni India ni nagorik tongkhe jottoni no odhikar nango. Tripura no kebo siniya, Tripura no kebo siniya takhurok bukhurok. Nini ei je Assam border cross khaikha khe, na Bihar ni borok Tripura sai mano, na UP ni borok Tripura sai mano, kunu jaga phano Tripura ni bumung kwrwi. Othocho chwng khe yongla, hakor kuwani yongla, chwng sara biswa no sinio. Sei karone no emon ekdin phainai, Tripura rajyoni Pradhan Mantri chwng swnamnai, chini Bubagrano chwng Pradhan Mantri swnamnai. Ekdin Tripura, ekdin Tripura pura India ko raj karenge, yahan se raj karenge, pura India ko hum raj karenge, India ko hum shasan karenge. Tripura ko koi nahi janta, Tripura ko koi nahi pehchanta, lekin Tripura ka log sab educated hai. Humko mat sikhao kanun kya hai, humko mat sikhao niyam kya hai, humko bhi niyam malum hai, humko bhi kanun malum hai. Lekin UP Bihar ka log, Delhi ka log, unka kanun malum nahi hai, isliye hamesha murder hote rehte hain, isliye hamesha shoshon hote rehte hain. Kale takhurok bukhurok, chwng salsa sara Bharatborsho raj khainai, international level o chwng bo haino salsa sinimung mannai. Nang thani bwskang salo chwng kok rio, andolon anino, ei anaros te apnara vote korun, apnara vote kore bipul vote joyjukto korun, apnader kase ei binomro, ei amar onurodh rekhe, jottono ani nang thani kobongmung narwgwi, ani o kisisa kok samani oro no thakchulai, jottono khulumkha, hambai, Bubagra long live, ebar anarosor sorkar gothon hobe hobe, nomoskar. Tei waisa taliya, chini MDC sir ni bagwi. Belai khe nangmani nangmani kok chini thani sai khnarkha. Phani hwnkhe tei chwng besi jora kholok lailiya. Chwng gwdwngma naising laijak chini, tamo hwnsinai, chini 41 Ompinagar ni candidate eba khe ba samri kwtalno hwnlai mankha. Joto siniwi manlainai tabuk chwng boni kok chwng khnalainai. Phani joto kisa chwng jora kholok laiwi chwng khnalainai. Phani hwnkhe ang chini 41 Ompinagar ni candidate borom gwnang Pathan Lal Jamatia sir no ang chini bwskango kok narwknani bagwi kobokjago. Hello. Ha, jotono sari kaham. Bubagra ki! Bubagra ki! Tipra Motha ki! Hambai. Chini bisingo tongo tinini joining program cum rally. A rally o phai manjak phaikha chini sobani soba nokphang. Tei chini bisingo phai manjak phaikha chini Honorable MDC, borom gwnang Sodagar Koloi. Tei bono karwibo chini bisingo phai manjak phaikha chini secretary, tei boni bisingo chini ILS ni secretary, chairman na, chairman. Chairman tongo, tei khoroksa khoroksa mung maliya, chini bisingo working president tongo, kwbangma chini Tipra Mothani warriors, tei TWF, block committee, district committee, central level ni jara warriors tongnai, jotono paiplai paiplai hambai, tei joto oro tongnai bazar, bazar khaitwi jara kok khnanai, tei chini Tipra Mothani warriors rokno ang paiplai paiplai hambai, ang kisisa kok no sanai, belai kheno norokno manwi ang kwpal kaham kha uansugo khabo, tamoni hinmale norok aswk naithothok khe tini rally khlai laikha, ano lam sok laikha, tini ni joining program tei rally program simi ya, ano lamsokmani panda hinwi ang ani sago uansogo, takhuk bukhukrok. Belai kheno kha tongthokjak, hai phano kisa kha tongthokmani karon khe chini Maharajani sori hamthaiya ba, Bubagrani sori hamthaiya ba, kisa ani kha tongthokya wngo. Puila swkang ang Bubagrano khulumung yapharo, boni bisingtwi ang kok thaisa thainwi sai khwnarinai. Chwng sai mano, kwbangma rajniti, dal bidal rajniti chwng thwnglai phaikha, around 72 years wngkha na, waisa ba Congress sorkar 30 years, waisa ba CPM sorkar, total 35 years, mane 35 bosor chakha. Er pore chwng cholo paltai, cholo paltai ni BJP bai IPFT milaiwi sorkar hai hai swlai lai phika, 5 years complete wng thangkha, hai phano chini Tiprasarokni birman, chini jara deprive, Bangali jatirokni je jara deprive bongso tongnai rok, chini Manipuri hindi, chini Das hindi, jara SC community tongnai, borok kai dine dine deprive wngwi tongo, aboni bagwi Bubagra uansugwi Tipra Motha sudu chini Tiprasa rokni bagwi simiya, Tipra Motha jotoni bagwi Tipra Motha. Haini bagwi TCF, Tipra Citizenship Federation hini chini Bangali ongso tongnai, Manipuri ongso tongnai, jara deprive wngnai, jara bonchito tongnai, borokni bagwi bo Bubagra uansugwi tini kaisa TCF bumung kaisa songothon swnamwi rikha. Chini TCF ni member borok khoroksa chini bisingo tongo. Belai khe bono bo hambai. Tei ang kok sana muchungo jora belai kheno kesa. Omo kaisa BJP rokni kendro sorkarni kaisa sorojontro hai se. Chini buino khai kaini state o election ni date 27 tarikh khiklai rikha. Bo rajyo bai bo rajyo. Norok sai diman. Nagaland bai tei kaisa Meghalaya. Meghalaya. Borok 27, chwngno khe 16, chwngno 16 tarik. Chwngno khe jora kom khe yakarwi rikha. Borok khe agini simi planning khai tongo. Planning khaigwi bahai khe chwngno mechen nai, bahai khe sorkar phainai. Joto kisu police, hoite prosason, hoite borok joto kobja khai paiwi, chwngno khe hotat sa tei rikha, 16 tarikho Tripura o election wngnai hinwi. Hingke chwng tabok tulung tulung khai kamrani samung ma tang tongkha. Ang to hotat sa bai rwjak Bubagra bai. Thangwi Ompi Nagaro thangwi nwng lorai khaidi Tipra Mothani warrior wngwi lorai rwjak ma ba. 30 tarikho nomination rikha, 31 tarikho wngkhe scrutiny wngkha. Boni pore 1ta ni simi je chengmani, phung 7ta ni simi ang lama thangkhe hor 12ta, 1ta somoi ang ma thugo. Karon Ompi elaka belai kheno kotor. Belai khe kotor, abar khaibi miya. Aboni bagwino aswk ang tulung tulung khe samung ma tangkha, jedige thango, ano nai muchungjak baio. Jedige thango, ano nai muchungjak baio. Chamri kwtal bai hamjwk kwtal no kaisa aptwi khe naina muchung le, takhuk bukhuk. Hingke ang tini chamri kwtal no khna kha khaibai. Gaini bagwino ang jotono koyo, Bubagra ano roi rokha, norok ano mwkhang na tanai de, ani mwkhang nai vote ta ridi, Bubagra ni mwkhang nai sini vote ridi. Tamni hwnle, tini ang Bubagra bai kali rwjakha, ani mwkhang nai vote ta ridi, ang ma saboni karon khai. Ang ani ichha mote ang samung tang mala. Ang MLA swnamnai sabo? Norok joto norok si MLA. Norok joto MLA. Nirok thani se MLA swnamnani power. Norok thani se joto kisu. Norok ano MLA swnamnai vote kwbang rigwi swnam thangkhe, ang kwplai thangkhe, norokni bagwi ang samung tang manai. Greater Tipraland ni bagwi ang chini khok manai. Assembly thangwi, tabuk. Aboni bagwi ang kha khaio, ang khoroksa Bubagrani chikonsa warrior. Ani mwkhang nai vote ta ridi hwnmani tamo? Ang ani ichha mote ang MLA mani yagulo phano ang samung tang manglak. Ang Bubagrani kok phang bai si, Bubagrani order bai si ang samung tangnai. Aboni bagwi nini puja sa dano. Ang tamni hwnmale norok kha nai mano. Chini khoroksa, chini Da Sindhu Charan Jamatia no norok nukha na, srai srai. 5 bosor MLA bo tamo khaikha. Je dige thango, Sindhu Charan hai tang di do, sajago ang. Je dige thango, Sindhu Charan hai tang di do. Je dige thango, bini kokno khna phaio. Ani ano porjonto borok chwngwi hi uansuk khai se. Borok jemon chwngwi hai buino bwslai tugwi thangkhe ba, ano bo chwngwi hi borok uansuk kha. Yang ang Bubagrani doi si doi. Ang Bubagrani doi. Norok chwngwi nirokni bukhuk si kuglak. Norok ano jodi chwngwi hi uansuk tongkhe, norok bhul. Aboni bagwi ang koina muchungo, norok aino ano mwkhang ta naidi, Bubagrano mwkhang nai si vote rijabaidi. Tei Bubagrani belai kheno sak hamya, bini bagwi suribaidi. Bubagra chini bagwi tamo khai tong, norok YouTube rogo nuk tongo. Bo kebono khakya, tamo pahari, tamo Bangali, jotono soman bhabe bo ta nai tongo. Hai phano kaisa kok tongo, chini Tripura haste o, jehetu chwng Tripura o chwng tongo kwbang kok salsa, Maharaja rok kha kuar bai chini Bangali ongso rokno o jaga asroi rikha. Hai phano ba chini Bubagra Maharaja borokno Bangladeshi go back hiya ko. Chini bai Patal Kanya aike bo Bangladeshi rokno go back hi hoya bo. Tripura o no borok asroi rikha, Tripura o jaga thai rikha. Hai phano o ha sakani, o ha bwsarok tini borokni ha bwtwi jodi o jagani kwmai kheno nai tongmano Bubagra wansuk kha. O hani Tiprasa rokbo borokni sangbidhanik odhikar tongo. O ha sakani, o hani bwsarokni bo kaisa constitutional borokni bo rights tongo, o jaga thang tongmani, borokni culture no rokha khainani, borokni tongthai no rokha khainani, borokni chathai rokno rokha khainani, borokni identity rokno rokha khainani. Chini Tiprasa rokni bo kortoibo tongo. Aboni bagwi se Bubagra yok ero tini Greater Tipraland hinwi ma sanjao, takhuk bukhuk. Hai khe Bubagra tini sanya khabo. Kokborok bai sakha khwnathok khai, hai sinam le, ang to rwchai bo mano hai se. Rwchapna bo kwrwng se, orchestra program rok khai phaijak ba, rwchabwi mano hai se. Chwng paikha khe, chwng program khai khe ang no swkang rwchai phunuknai hai se, takhuk bukhuk, tamo ang bai. Kisa Bangla bai sana dorkar hai se. আমাদের মহারাজা সম্পর্কে আমি কিছু বলতে চাই। আমাদের মহারাজা মন খুবই বড়, যার জন্যে যারা বাংলাদেশে শাসিত হয়ে, পীড়িত হয়ে যারা আছেন, এখন ত্রিপুরায় বসতি আছেন, আমাদের মহারাজাদের কারণেই আপনারা এখানে আছেন। তাই আমাদের মহারাজা যারা বাঙালি অংশ আছেন, তাদের কোনোদিন মহারাজা বাংলাদেশে যেতে বলেননি, সবাইকেই থাকতে চায়। তবে আমাদের তিপ্রাসাদেরও কিছু অধিকার আছে, নিজেদের কালচার, নিজেদের আইডেন্টিটি রক্ষা করার জন্য আমরা এখন লড়াই করছি, সাংবিধানিক লড়াই। তাই যারা আমাদের বাঙালি ভাইরা আছেন, কিছু খারাপ ভাববেন না, কোনোদিন কিছু খারাপ ভাববেন না। গ্রেটার ত্রিপুরা আমরা চাচ্ছি, যারা এডিসির মধ্যে আছে, যারা এডিসির বাইরে কিছু জেনারেল এরিয়ার মধ্যে তিপ্রাসারা আছেন, এবং যারা এডিসির মধ্যে যারা বাঙালি ভাইরা আছেন, যারা মুসলিম ভাইরা আছেন, তাদেরকে নিয়ে আমরা গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড গঠন করব। এই আমাদের বুবাগ্রার একটা বিশ্বাস। তাই অনেকে ভুল ধারণা হচ্ছে, অনেকে বাঙালি অংশের মানুষের কাছে ভুল ধারণা হচ্ছে আমাদের মহারাজা নাকি কমিউনাল, নাকি সাম্প্রদায়িক। যদি মহারাজা সাম্প্রদায়িক হতেন, তাহলে মহারাজার যে বংশ, মহারাজা বীর বিক্রম, রাধাকিশোর মাণিক্য, ওনারা কোনোদিন বাংলাদেশে যারা আমাদের ভাই, বাংলাদেশিরা, বাংলাদেশে যারা বাঙালি আছেন, তাদেরকে কোনোদিন আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে আশ্রয় দিতেন না। এটা পরিষ্কার। ওখান থেকেই প্রমাণ যে আমাদের মহারাজার মন কত বড়, কত সাদা, কত পরিষ্কার, কত সত্য আমাদের মহারাজার মন। সবাই একটু মহারাজার জন্য হাততালি, প্লিজ। এখন ভোট দিয়ে আমরা অনেক সরকার দেখেছি, প্রায় 72 ইয়ার্স সব পলিটিক্যাল পার্টিকে আমরা সুযোগ দিয়েছি। কি না সিপিআইএম, কি না কংগ্রেস, কি না বিজেপি, আইপিএফটি, সব পলিটিক্যাল পার্টিকে আমরা কিন্তু সুযোগ দিয়েছি। শুধু মন্ত্রী, এমএলএ আমরা বানিয়ে দিয়েছি, তাদের বিল্ডিং, তাদের ঘর বাড়ি শুধু দিনে দিন তালা, এক তালা না দু তালা, তিন তালা হয়ে শুধু ওনারাই, কি বলবো, ধনী হয়ে যান। আর বাকি অংশের মানুষ, যারা আমাদের বাঙালি বলুন, যারা মণিপুরি অংশের মানুষ বলুন, যারা মুসলিম অংশের মানুষ বলুন, সবাই কিন্তু বেশিরভাগই বঞ্চিত, সুযোগ পাচ্ছেন না। যারা কন্ট্রাক্টরি করছেন, তারাই ধনী হচ্ছেন, যারা এমএলএ হচ্ছেন, তাদের পকেটই গরম হচ্ছেন। তো এখানে কোনো সমান অধিকার বলে যেভাবে সংবিধানে মেনশন করা আছে যে সমান অধিকার, এই যে ইকুয়ালিটি রাইটস, এই যে সমান অধিকার আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা দেখিনি। আমাদের সংবিধানকে অমান্য করা হচ্ছে, আমাদের সংবিধানকে খুন করা হচ্ছে। কিন্তু আমাদের নেতা, তাবড় তাবড় নেতারা বলেন, অপোজিশন পার্টির তাবড় তাবড় নেতারা কি বলেন, শাসক দলের নেতারা কি বলেন? সংবিধান মেনে, আইন মেনে 10,323-এর চাকরি বাঁচাবেন। কোথায় এই প্রতিশ্রুতি, কোথায়? আমি একজন 10,323-এর শিক্ষক ছিলেন, post graduate teacher হিসাবে আমি 9 বছর চাকরি করেছিলাম। কোথায় প্রতিশ্রুতি? কোথায় প্রতিশ্রুতি? না, মিস কল দিলেই চাকরি। কোথায় চাকরি? কেউ কি পেয়েছেন? অম্বিনগরের লোকেরা কি কেউ পেয়েছেন চাকরি মিস কল দিয়ে? পেয়েছেন কিনা বলুন? না, পাইনি। এরপরে ল্যাপটপ, হ্যাঁ, যারা কলেজে পড়াশোনা করেন ঘরে ঘরে ল্যাপটপ। এরপরেও আছেন যারা কলেজে মেয়েরা পড়াশোনা করছে তাদের জন্য স্কুটি, হ্যাঁ, স্কুটি। কোথায় স্কুটি? হ্যাঁ, বুড়া ভাতা, বুড়ি ভাতা কত? 2000। রেগার মজুরি 340 টাকা। কোথায়? এখনো তো 200 টাকা, 204 টাকা। তার জন্যই ত্রিপুরা মানুষ এবার সিদ্ধান্ত নিয়েছে যে, যে কোনো প্রকারেই হোক না কেন, বিজেপি সরকারকে আমরা চাই না। বিজেপি সরকারকে আমরা এই বছর 2023, 2 দিন, 2 তারিখ যখন মার্চ মাস আসবে, যখন কাউন্টিং আসবে, তখনই আমরা পরিষ্কারভাবে দেখিয়ে দেব এই ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা বিজেপি সরকারকে হারিয়ে তিপ্রা মথা সরকার গঠন করব। আমাদের মহারাজার নেতৃত্বে কি না অসম্ভব আছে, সবই সম্ভব হবে। তবে মহারাজা কোনোদিন বড় বড় কথা বলেন না। আমাদের মহারাজা কথায় কথা দেন না, কাজ বেশি করেন। বেশি যারা বক বক করে, তারা কিন্তু কাজের বেলায় কিছু না, তারা কাজ করতেই পারে না, অথচ মুখে পারদর্শিতা দেখান। তাই আমরা বলি বারোটাবাজি। অনেক দেখেছি আমরা সরকার। আমরা এবার সিপিএম সরকারও চাই না, বিজেপি সরকারও চাই না, আইপিএফটি সরকারও চাই না, কংগ্রেস সরকারও চাই না। শুধু আমরা চাই তিপ্রা মথা সরকার, শুধু আমরা চাই তিপ্রা মথা সরকার। তাই অম্বিনগরের বাসিন্দাদের আমি অনুরোধ করব, এবার একটু, এই বছরে একটু ভেবে সুঝে ভোট দেবেন। 16 তারিখ সকাল সকাল উঠে চা খেয়ে, বিস্কিট খেয়ে লাইন ধরে আপনারা যার যার পোলিং স্টেশনে গিয়ে লাইন দাঁড়িয়ে সুন্দরভাবে ভোট দেবেন, যাতে কোনো গন্ডগোল না হয়। আমরা শান্তি সম্প্রীতি চাই, piece and Tranquility আমরা চাই। শান্তি সম্প্রীতির মাধ্যমে আমরা ভোটটা শেষ করব, কাউন্টিং শেষ করব, তিপ্রা মথা সরকার আনবো, এরপরে আমরা ত্রিপুরাকে শান্তিভাবে রাখবো। এটাই আমার এখানেই যে বক্তৃতা, যে আমার বক্তৃতা এখানে আমি শেষ করতে যাচ্ছি। সবাইকে নমস্কার। Bubagra Maharaja ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, TWF ayuk lokthung, আমাদের TCF ayuk lokthung, এরপরে আমাদের TF ayuk lokthung. Jotono hambai, jotono khulumkha. Thank you very much. Belai belai khe hambai chini 41 Ambinagar ni candidates borom gwnang Pathanlal Jamatia no belai khe hambai. Phadi hwnkhe chwng tei dwng rwlaiya chini sabani sabhapati no ang koinai chini sabano mwthakmani bagwi kok thaisa thainwi narwgwi mwthagwi rwthwng hwnwi. Tini asonno Bidhan Sabha nirbachon no rwgwi Tipra Mothani Ompi block ni uddoge, block committee ni uddoge oro joining sabha ebong